Здравствуйте, дорогие друзья! Аламай күнүнэн күндү доҕоттор! С вами занимательный якутский язык, Сергех Сахатыла. Мы начинаем первое занятие нашего вводного курса «Как самостоятельно освоить лексику якутского языка». Сегодня мы ознакомим вас с методом визуального контакта. При использовании данного метода материалом для изучения языка могут стать фотографии, картинки, вырезки из журналов, фоторамки, двусторонние подставки и стикеры. Сейчас мы предлагаем вам наклеить стикеры на тему «Прихожая». Прихожая – аан хос, аан хос. Дверь – аан. Ключ – күлүүс, күлүүс. Зеркало – сиэркилэ, сиэркилэ. Шкаф – ыскаап, ыскаап. Пальто – сон, сон. Шапка – бэргэһэ, бэргэһэ. Варежки – үтүлүк, үтүлүк. Обувь – атах таҥаһа, атах таҥаһа. Для изучения речевого этикета якутского языка можно использовать стикеры с короткими выражениями. При каждом удобном случае встречайте и провожайте родных, используя эти стикеры. Добрый день! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Проходите, пожалуйста. Баһаалыста киир. Баһаалыста киир. Пальто повесьте сюда. Соҥҥун манна ыйаа. Соҥҥун манна ыйаа. Шапку подай, пожалуйста. Бэргэһэбин ылан биэр. Бэргэһэбин ылан биэр. Не забудь ключи. Күлүүскүн умнума. Күлүүскүн умнума. Приходи еще. Өссө да кэлээр. Өссө да кэлээр. До встречи. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Удачи! Чэ, этэҥҥэ! Этэҥҥэ! Для изучения слов по теме «Еда» предлагаем использовать двусторонние подставки. На одной стороне подставки пишем слово на русском языке, например, «хлеб». На обратной стороне пишем перевод на якутском языке «килиэп». Ставим рядом с едой и повторяем. Хлеб, килиэп, килиэп. Масло, арыы, арыы. Каша, хааһы, хааһы. Суп, миин, миин. Капуста, хаппыыста, хаппыыста. Оладьи, алаадьы, алаадьы. Варенье, барыанньа, барыанньа. Сметана, сүөгэй, сүөгэй. С таким же успехом можно применять фоторамки. Например, выражение на тему «погода» можно вставить в фоторамку и поставить на подоконник. Солнечно. Күннээх. Күннээх. Сегодня холодно. Бүгүн тымныы. Бүгүн тымныы. Сегодня тепло. Бүгүн ичигэс. Бүгүн ичигэс. Ичигэс. Идет дождь. Ардыыр. Ардыыр. На улице ветрено. Таһырдьа тыаллаах. Таһырдьа тыаллаах. Идет снег. Хаар түһэр. Хаар түһэр. На улице туман. Таһырдьа туманнаах. Таһырдьа туманнаах. Облачно. Былыттаах. Былыттаах. Вот и подошел к концу наш первый урок. Надеемся, что вам понравились способы запоминания слов методом визуального контакта. До встречи на втором занятии. Көрсүөххэ диэри!